Ntawm no kuv lub npe hu ua Nkauj Neeb, kuv nyob rau lub teb chaws Vias Cas. Hnub no kuv yuav los tham txog kuv lub me neej tu siab os ib tsoom me phooj ywg. Kuv los qhia rau nej paub hais tias sim neej no ua li cas los ua lub neej es zoo nkaus ua rov qab rov qees tsis txawj sib hlub, thiab yus tus txiv muab yus tsim muab yus ntaus, mas yuav ua rau yus tu siab tag ib sim neej os ib tsoom phooj ywg. Yus niam yus txiv, yus nrog yus niam yus txiv loj hlob li no, lawv twb tsis tau ntaus yus ib khauj los yog ib pas ib nplawm, es ua li cas yus mus ua lub neej es yus tus txiv ntawd yuav muab yus ntaus, yuav caij tsuj yus tag npaum li no? Mas muab xav los tu siab ua luaj li, es hnub no kuv yuav los piav txog kuv lub neej tu siab, yuav muab piav kom thoob plaws lub ntiaj teb no rau sawv daws tau nrog kuv mloog tau nrog kuv hnov na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb yog tsib leeg me nyuam. Kuv ces yog tus ntxhais hlob hlob kiag ntag. Thaum no kuv kuj kawm ntawv tag nyob rau mos 7 ntawd lawm thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj mus kawm ntawv los yog mus xeem ntawv nyob rau hauv mos xo na. Ces thaum ntawd kuv kuj tsis xav kawm ntawv nyob rau hauv mos xo lawm vim kuv kawm tag mos 7 ntawd lawm ces kuv yeej hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv tsis xav kawm ntawv lawm. Hauv kuv lub neej tiam no kuv nyiam tshaj plaws ces yog xaws khaub ncaws los yog xaws tshuab. Es kuv yeej hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias tej zaum kuv yuav mus xaws tshuab lawm xwb, kawm xaws tshuab xwb, kuv yuav tsis mus kawm vib xav xab phob los yog mus xeem kawm vib xav xib ntawd lawm, vim hais tias kuv tsis nyiam, kuv tsis xav mus kawm ntawv. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nkawd yeej chim kiag rau kuv na. Kuv txiv mas yog ib tug neeg, nws xav xav kom nws cov me nyuam tau hauj lwm lwm luag lwm tus cov, nws mas nyiam nyiam tas zog. Nws yeej hais rau kuv hais tias me ntxhais, txawm koj mus kawm koj tsis tau hauj lwm los xab maim no nws twb muaj npaum li xav ntau ntau lub lawm. Mus kawm tag los koj tsis nyiam nyob hauv lav los koj mus nyob hauv npaum li xav los tau, es kav tsij mus kawm ntawv. Yog koj mus kawm xaws tshuab xwb, xaws tshuab no yeej zoo kawg. Koj kav tsij mus kawm hauv tag koj mam li los kawm xaws tshuab los nws tsis lig. Ces kuv txiv kuj tau hais li no rau kuv na. Ces thaum no kuv yeej txiav txim siab tau ob peb hnub nkaus kuv thiaj li mam teb kuv txiv. Kuv thiaj li xav tias kav liam ces kuv ua ib siab kawm li kuv txiv hais, vim hais tias kuv txiv yug tau kuv lawm ces cia kuv ua li kuv txiv hais no. Ces thaum no kuv thiaj li tau tuaj mus xeem ntawv nyob rau hauv mos xo los yog mab hais vib thab nyas lais hauv. Thaum kuv tuaj mus xeem ces kuv los kuj yog tus neeg kawm tau zoo thiab. Ces kuv tuaj mus xeem ces kuv cia li mus xeem tiv thiab. Yog hais tias kuv ua ib siab mus kawm xaws tshuab xwb tej zaum kuv twb tsis mus ntsib kuv niag txiv no, es ntshe kuv twb tsis tau lub niag neej lwj siab lwj ntsws tag npaum li no. Ces thaum no, thaum kuv mus xeem tag ntawd tom qab tau ob lub hlis ntawd xwb ces lawv kuj hu rau kuv hais tias kuv xeem tiv lawm kom kuv mus kawm ntawv. Ces kuv thiaj li tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv mos xo hauv na. Ces thaum ntawd kuv tuaj mus kawm ntawv ces kuv thiaj li tuaj mus ntsib kuv tus txiv no kawm ntawv nyob rau hauv thiab. Tab sis thaum kuv tuaj mus kawm ntawv ntawd kuv mas kuv yeej ib txhis tham kuv ib tug hluas nraug nyob rau sab teb chaws Amelikas. Thaum kuv txawj tham hluas nraug los ces kuv yeej ntsib kuv tus hluas nraug ntawd ces wb yeej sib tham los tau plaub tsib lub xyoo lawm. Mas kuv tus hluas nraug no nws hlub hlub kuv tas zog, nws kuj tseem yog ib tug nraug xwb xwb no, nws yeej hlub hlub kuv. Hais txog tej me khaub ncaws nyiaj txiag ib puas tsav yam ntawd, ces nws yeej xa los rau kuv, xa los rau kuv kom kuv nyiam noj dab tsi kuv kav tsij noj, kuv nyiam hnav zoo hnav li cas los kuv kav tsij yuav rau kuv hnav, ces kuv yeej hnav khaub ncaws zoo zoo thiab kuv los kuj yog ib tug neeg zoo nkauj thiab ces kuv yeej hnav khaub ncaws zoo zoo ces no thaum kuv tuaj mus kawm ntawv ntawd ces cov me tub hluas tuaj kawm hauv leej twg los yeej nyiam kuv tag na. Ho kuv tus txiv no ces nyiam kuv tiag tiag li, sim neej no ces kuv yeej tsis tau ntsib ib tug hluas nraug uas yuav nyiam kuv npaum li kuv tus txiv no. Kuv tus txiv no nws tuaj tham kuv, kuv yeej muaj kuv hluas nraug lawm, kuv yeej hais rau nws hais tias, kuv hais qhia koj paub na, kuv yeej muaj kuv ib tug hluas nraug nyob tim Meskas lawm. Kuv ib sim neej no kuv yeej tsis xav hais tias kuv yuav nyob lub teb chaws ntawm no. Kuv yeej xav hais tias kuv yuav mus txawv teb chaws, yuav mus yuav txiv txawv teb chaws xwb. Mas kuv hais rau koj paub hais tias kuv tsis tham koj na. Kuv yeej hais kiag li no rau kuv tus hluas nraug os, los yog kuv tus txiv ntawd. Ces nws mas thaum nws nyuam qhuav tuaj tham yus mas nws nyiam yus thiaj txawj nyiam yus tag sim neej. Txawm hais tias yus tsis quav ntsej nws, tsis xum cais nws li, los tuaj nyob zoo nkaus niag ruam, tuaj nyob zoo nkaus niag npua es koj tsis quav ntsej nws li los nws yeej nyob nws li ntawd. Sim neej no cov niag neeg siab phem lim hiam mas ntuj thiaj txawj uv yus thaum tsis tau yus mas, thiaj uv yus mas uv tiag tiag, uv tag ib sim neej li. Ua cas yuav tau yuav txawj siab phem yuav lim hiam tag npaum rau yus li tiag. Ces kuv yeej tsis quav ntsej nws li, ces nws yeej tuaj nyob niag tsis muaj qab muaj hau tsis muaj laij qab ntxhiab dab tsi li. Mas nws tuaj nyob mas nws niam ua tus tsab muag na, kuv tus txiv no na. Nws tuaj nyob mas nws niam yuav me txiv hmab txiv ntoo, nyiam tej me khaub ncaws poj niam tom tej tab laj mas nws yeej yuav nqa tuaj rau kuv tib si, kom kuv ci hnav thiab nqa tuaj rau kuv, yuav txiv hmab txiv ntoo tuaj rau kuv noj. Ces kuv yeej hais rau nws tias kuv lub neej kuv tsis xav hais tias kuv yuav txiv Hmoob Nplog lawm, kuv xav tias kuv yuav mus yuav txiv Hmoob Meskas xwb. Kuv tus Hmoob Meskas nws twb yug nyiaj yug ub yug no txaus txaus rau kuv lawm, tsis cas pes koj yuav tuaj yuav tej niag khoom khaub ncaws hnav, tej niag txiv hmab txiv ntoo no tuaj rau kuv cuag li kuv tsis muaj noj. Kuv yeej hais no rau kuv tus txiv ces kuv yeej tsis quav ntsej kuv tus txiv li na. Kuv yeej tsis quav ntsej kuv tus txiv li, thiab xyov ua li cas rau nws li sim neej no mas. Thaum kuv hluas nkauj ntawd mas nws thiaj txawj nyiam kuv tag ib sim neej nrho li thiab. Kuv ntxub nws kuv cem nws npaum li ntawd los nws yeej tsis tso kuv tseg li mas. Nws yeej niaj hnub tuaj, sim neej no kuv yeej tsis muab kuv tus xov tooj rau nws, nws yeej hu tsis tau rau kuv li. Tsuas yog hais tias nws tuaj pom kuv xwb los kuv yeej tsis nrog nws tham li. Ces nws yeej tuaj tas li, tseem tuaj txog yus tsis hais ib lo lus rau nws li los nws yeej tuaj. Ces nws yeej tuaj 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 li ntawd tau ib lub xyoo nkaus na. Ces kuv cov phooj ywg lawv yeej hais rau kuv hais tias, koj txhob ua phem phem rau nws, ib tsam ces khaum lawm yawg. Ua neeg nyob lawv nyiam yus dhau heev lawm los yus tsis nyiam lawv los yus lam nrog lawv hais ib lo lus xwb kuj zoo lawm, es tsis txhob ua phem npaum li no. Kuv cov phooj ywg lawv hais li no rau kuv na. Ces kuv yeej hais kiag rau lawv hais tias, kuv hais rau nej paub tias tus hluas nraug kuv tsis nyiam, tus neeg kuv tsis nyiam. Es kuv tus hluas nraug no los yog kuv tus txiv no na, nws nyiam kuv npaum li no, es kuv twb tsis nyiam nws, kuv yuav mus hais lus zoo rau nws ua dab tsi? Peb ua neeg nyob ib tug neeg twg, koj tsis nyiam nws, yog koj tseem mus hais lus zoo rau nws thiab, ces haj yam muaj siab nws haj yam tsis tso koj tseg. Ces kuv yeej hais li no rau kuv cov phooj ywg na. Ces tom qab ntawd peb kawm ntawv tau ib lub xyoo ntau ntawd, ces kuv tus Hmoob nws yuav los saib kuv lawm tiag. Kuv tus Hmoob no yuav los lawm tiag tiag ces kuv yeej hais rau nws hais tias koj tsis txhob tuaj tuaj li no lawm. Koj puas paub tias koj tuaj li no ua ib pliag kuv yuav tsis tau txiv na? No koj tsis txhob tuaj li no lawm na. Hluas nkauj muaj coob coob, tsis yog muaj kuv ib leeg xwb, es koj kav tsij mus nrhiav mus tham. Kuv puag thaum xub koj tuaj kuv ib txwm hais rau koj hais tias kuv yeej muaj hluas nraug lawm, kuv yeej tsis tham koj tsis yuav koj. Koj tej me khoom noj tej me khaub ncaws tsis tas koj yuav yuav rau kuv, kav tsij mus yuav rau koj hnav yuav rau koj noj. Vim rau qhov hais tias kuv tus txiv no nws nyob deb deb os, nws nyob puag pem Noov Hej tuaj. Nws nyob puag pem Noov Hej tuaj kawm ntawv hauv Moo Xo no, nws nyob deb deb ces no kuv yeej hais li ntawd rau nws, koj nyob deb deb niam deb txiv, kav tsij coj mus yuav rau koj noj. Kuv muaj tus yug kuv, muaj tus pab kuv lawm, kuv muaj txaus noj txaus haus lawm, tsis tas koj yuav los ua npaum koj rau kuv. Kuv yeej hais li no rau kuv tus txiv. Mas nws yeej tsis quav ntsej li, nws yeej tuaj tas zog. Ces kuv tus hluas nraug yuav los lawm tiag tiag lauj, kuv tus hluas nraug yuav los lawm tiag tiag ces nws los pheej tseem tuaj tas zog ces kuv yeej hais rau nws hais tias kuv tus hluas nraug los hnub twg ces kuv yuav kuv tus hluas nraug hnub ntawd xwb. Kuv tsis quav ntsej koj, koj nws tsuas yog ib tug Hmoob xwb, kuv tsis paub tias koj yog leej twg cas koj lub siab yuav zoo li koj. Kuv yeej hais li no rau tus Hmoob ntawd los yog hais tias kuv niag txiv ntawd na. Ces thaum kuv tus hluas nraug los txog ces no kuv niam thiab kuv txiv peb kuj mus tos kuv tus hluas nraug nyob rau nram tshav nyab hoom los yog nram Vas Tais los rau pem peb tsev. Ces kuv tus hluas nraug nws los pom kuv ces nws nyiam kuv tas zog na. Nws nyiam nyiam kuv ces nws yeej hais rau kuv tias, Ua li cas kuv nrog koj tham thiab kuv pom koj tej duab xwb, es koj twb zoo nkauj tag npaum ntawd, cas kuv los pom koj tseem zoo tshaj tej duab lawm thiab. Ces kuv tus hluas nraug no nws mas nyiam kuv tas zog li thiab. Ces kuv yeej npaj qees hais tias nws yuav kuv ces kuv yuav nws xwb, los nws yeej npaj qees tias nws yuav kuv xwb, tab sis mas los ua si kom dhau 30 tso mam li sib yuav na. Thaum ntawd no wb yeej sib tham li ntawd lawm. Tab sis nws thiab kuv wb ces yeej tsis tau mus ua ke, kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej tsis tau tso kuv mus nrog nws mus ywj siab ho no yeej tsis tau nrog nws mus ib qho qhov twg, nws thiab kuv xwb na. Mus qhov twg los yeej muaj tej niam hluas niam thiab txiv lawv nrog peb mus ua ke. Ces thaum no kuv tus hluas nraug ntawd los yog kuv tus txiv ntawd, nws paub hais tias kuv tus Hmoob los lawm tiag tiag ces nws mob siab heev li na, nws mob siab heev li, nws yuav tuaj tom peb los kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem cem yeej tsis pub nws tuaj vim tias peb ntshai tsam nws tuaj ces nws yuav tuaj nrhiav teeb meem rau kuv tus hluas nraug ces nws tuaj ces peb yeej cem, peb yeej tsis pub nws tuaj ces nws yeej tsis tuaj ces nws chim siab thiab nws yeej mob siab heev li rau kuv ces thaum ntawd hnub niag ntawd ces kuv tus niam hluas wb tseem mus tab laj, wb tseem mus tab laj ces mus ntsib kuv tus txiv thiab kuv tus txiv lawv ib pab muj tom tab laj na, mus ntsib lawv tom tab laj ces kuv tus txiv lawv cia li los muab kuv zij nce rau saum tsheb los ces peb cia li los pem Noom Hej lawm. Lawv cia li muab kuv zij los kiag lawm ces cia kuv tus niam hluas pov rau tom tab laj tod na, nrog lub tsheb cav. Ces sim neej no cas kuv thiaj txawj chim tiag tiag tsis pom qab yuav ua li cas li. Quaj npaum twg, nti npaum twg los yeej tsis dim lawv li ces lawv muab kuv thauj los lawm ces los pem Noom Hej lawm ces ntuj, thiaj txawj mob siab tag ib sim neej. Kuv tus Hmoob los mob siab tag ib sim neej, ho kuv los mob siab tag ib sim neej. Thaum kuv los lawm ces kuv ho lub xov tooj los muab pov rau tom kuv niam lawv tom tsev thiab ces kuv thab niam nqa nrog mus tab laj ces kuv niag niam hluas ntawd cia li mus hais rau kuv niam lawv ces kuv niam thiab kuv tus Hmoob lawv yeej los raws kiag, lawv yeej caij tsheb lawv qab los raws kuv. Tab sis mas thaum lawv los raws kuv ntawd ces kuv twb tsis nqa tau kuv lub xov tooj ces lawv yeej hu tsis tau li ces lawv yeej lawv qab los tab sis lawv yeej tsis paub tias ib yam ib leeg nyob ib sab ntuj ces lawv tsis paub tias kuv tus txiv lawv nyob rau lub zos twg li. Tsuas paub tias nyob rau teb chaws Noom Hej lawm xwb, tab sis tsis paub tias nyob rau lub zos twg ces teb chaws loj loj dav li dav ces lawv yeej los thiab. Lawv yeej los ces kuv tus txiv lawv cia coj kuv los ces peb los, thaum peb los nram Vias los ntawd thaj tsam li wb tuaj mus tab laj ntawd mas thaj tsam li 2 moos, 2 moos yav tav su ntawd. Ces peb los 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 mas ntuj, deb tiag tiag los rau teb chaws Noom Hej los nram Vias Cas los rau teb chaws Noom Hej mas deb tiag tiag li. Los nrad los ces los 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 tsaus ntuj ntais ces maub maub twb ib tag hmo dua ntshe thaj tsam li 3 4 moos ntawd ces mam li txog kuv tus txiv lawv tsev na. Ces lawv lub tsev los kuj nyob rau ntawm ntug kev xwb thiab ces mam li txog. Ces thaum coj kuv los txog ces kuv quaj quaj ces kuv yeej mus quaj pe kiag niam pog txiv yawg lawv. Nkawd tias niam thiab txiv, hnub no nej tus tub yeej coj kuv los txog tsev lawm tiag. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias nej tus tub ces kuv yeej tsis tau tham tsis tau nyiam, es kuv yuav ua cas los ua neej nrog nej tus tub. Txawm hais tias nej tus tub coj kuv los txog tsev lawm los kuv thov nej thiab tso kuv rov qab mus. Ces niam pog thiab txiv yawg lawv yeej tsis hais li cas li, vim rau qhov tias lawv tus tub los lawv yeej tsis tau xav pub yuav poj niam. Lawv tseem cia kawm ntawv ces lawv yeej tsis tau xav pub yuav poj niam ces lawv tsuas hais tias, xyov neb a, neb tsuas nrog neb xav xav sib yuav ces deb tag npaum no neb los txog ces nyob ntawm neb xwb. Neb sib yuav tag neb xav mus kawm los mus, neb tsis xav mus los kav liam neb. No ces niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej hais lus dub nciab li no xwb. Ces kuv yeej quaj quaj quaj, kuv yeej hais rau kuv tus txiv tias, kuv twb tsis tau tham koj tsis tau nyiam koj, kuv ib txwm hais rau koj tias kuv tsis nyiam koj, koj yuav kuv ua dab tsi? No ces nws yeej tsis teb kuv li, nws tsuas hais rau kuv hais tias, kuv nyiam koj ces kuv yuav koj xwb, hais li no rau kuv xwb. Ces thaum no nws kawm ntawv los tsis tau tag, kuv kawm ntawv los tsis tau tag, ces niam pog txiv yawg lawv yeej chim kawg kiag. Lawv yeej tsis nrog wb tham li, lawv yeej tsis nrog kuv tham, tsis nrog kuv tus txiv tham li. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los nrhiav kuv los lawv tsis paub teb chaws, ces lawv los nrhiav tsis tau kuv ces lawv rov qab lawm na. Lawv rov qab lawm ces hmo ntawd ces los txog ces twb peb plaub moos yuav kaj ntug ntawd. Ces cia los nyob ib hmos ntuj sim neej no los txog lub teb chaws Noom Hej mas no tiag tiag, no tiag tiag, xav zaum ntawm lub ntug cub xwb yeej tsis xav nrug ntawm lub ntug cub ib pliag li. Ces kuv niam lawv los nrhiav tsis tau kuv ces lawv rov qab lawm ces no niam pog txiv yawg lawv thiaj li hu kwv hu tij tuaj sib sab laj ces lawv thiaj li mus hi xov na. Lawv mus hi xov ces lawv mus txog ces kuv niam yeej hais tias, kuv tus ntxhais na twb tsis tau tham nej tus tub no, nej zij li no xwb, txawm hais tias nej coj mus yuav coj mus pw ua ke tag lawm los no rov qab coj los yeej tsis ua cas. Ces kuv niam lawv yeej hais kiag no ces cov txiv ntxawm txiv hlob lawv cov mus hi xov ntawd lawv ho tsis kam ces sib ua sib ua ces lawv kuj txais lub xov lawm ces ntuj, kuv tus hmoob mas chim tiag tiag rau kuv li. Kuv tus hmoob ces ua ib siab rov qab mus kiag li lawm. Los tau ob hnub peb hnub ntawd ces kuv tus hmoob cia li rov qab mus teb chaws Amelikas li lawm na. Ces kuv cia li los yuav nws, ces ntuj, sim neej no thiaj li txawj ntxub txawj dhuav nws. Nws hais lus zoo rau yus los yus yeej ntxub, hais lus luag ntxhi rau yus los yus yeej ntxub. Ntsia nws lub ntsej muag thaum twg ces yus yeej ntxub nws li na. Yus yeej ntxub nws tab sis mas ua li cas ib sij huam xwb yus lub cev nkauj xwb cia los puas tag puas ntsoog rau nws tag li. Ces txawm hais tias yus tsis nyiam nws los yus cia li ua ib siab lawm na. Yus cia li ua ib siab lawm. Ces ib siab yuav nws lawm ces tom qab peb mus noj tshoob ntawd, mus txog ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hais tias nyob ntawm kuv xwb, kuv xav yuav los yuav, kuv tsis yuav los kav liam. Tab sis thaum ntawd kuv niam xav rau hauv kuv lub siab hais tias, ntuj, ib sim neej yus lub cev nkauj xwb yus twb xav cia rau tus neeg yus hlub yus nyiam tshaj plaws, ua li cas nws yuav muab yus tham lais puas ntsoog tag li no lawm? Ces kav liam yuav nws lawm xwb, tsis yuav lwm tus li los. Kuv xav li no ces kuv niam lawv yeej hais rau kuv hais tias, nyob ntawm kuv, kuv xav yuav los yuav, kuv tsis xav yuav los kav liam. No lawv li ces lawv tsis tas yuav noj tshoob loj loj li, noj ua dog ua dig xwb xyov wb puas xav sib yuav hnub twg. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hais li no xwb ces peb cia li muab tshoob noj ua dog ua dig tag los ces, los txog ces niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej hais kiag li no tias, neb ces neb mus neb na, neb xav noj los neb mus khwv neb nrad, neb xav tau nyiaj los neb mus khwv neb na. Koj txiv wb li wb txom txom nyem wb tsis paub khwv dab tsi ua nyiaj. Thaum yug ib leeg xwb wb twb yug tsis tau, tsam no tsam kom wb yug ob leeg wb yuav cas yug tau. No ces lawv yeej, niam pog thiab txiv yawg nkawd ces nkawd yeej cem li no. Ces kuv tus txiv wb thiaj li tau rov qab tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv Mos Xos dua na. Rov qab tuaj mus kawm ntawv dua. Ces thaum no xyov yog ua li cas wb tuaj mus tau ob lub hlis ntawd xwb, ces niam pog thiab txiv yawg nkawd mas hu lub les tuaj rau kuv tus txiv hais tias, cia li kom cia kuv tus txiv kawm lawm xwb, tsis pub kuv kawm lawm, kom kuv cia li mus nrog lawv ua teb no. Lawv li lawv yug tsis tau ob leeg, es cia kuv mus ua teb thiab mus khwv nyiaj yug kuv tus txiv no na. Ces niam pog lawv yeej hais li no ces kuv tus txiv hais rau kuv tias kom kuv los mus nrog lawv ua teb es kuv tus txiv kawm xwb, kuv tus txiv hais li no rau kuv. Ces kuv hais rau kuv tus txiv tias, no kuv tsis kam yuav mus nrog niam thiab txiv lawv nyob, kuv tsis kam yuav mus nrog lawv ua teb na. Koj yeej paub tias kuv yog ntxhais nyob hauv nroog, ib sim neej li no kuv laus loj hlob li no, kuv twb tsis tau tuav rab ko hlau los yog rab ko txuas xyov zoo li cas, kuv mus nrog lawv ua teb tsis tau os. No kuv tsis tau ua teb dua li, kuv mus ua tsis tau. Kuv hnub no kuv twb yuav tau koj lawm, koj nyob qhov twg ces kuv nyob qhov ntawd xwb. Kuv hais li no rau kuv tus txiv, ces kuv tus txiv kuj tias, thaum xub ntawd nws yeej hlub yus thiab os, nws yeej hlub yus thiab, nws kuj tias yog li ntawd ces kav liam os. No kuv tus txiv tsis pub kuv los thiab, kuv tus txiv cia li hu los rau niam pog lawv hais tias, kav liam no nyab tsis los, wb khwv tau li cas los wb mam noj li ntawd xwb no ces Thaum no kuv tus txiv hais rau kuv tias kom kuv tawm kuv txhob kawm ntawv lawm, es kuv mus ua zog ho cia kuv tus txiv kawm ntawv xwb. Mus nyob hoo nga mus khaws tej niag tog ntoo, tog txiag tom hoo nga ntawd ces ib hlis no kuj tau li 1 lab 2 ntawd thiab os. Ces kuv tus txiv cia kom kuv mus tim toj lub niag hoo nga tod rau kuv nyob. Rau kuv nyob ces xyov yog ua li cas li lauj, niam pog lawv mas thiab txiv yawg lawv mas ib sij ib txab xo tuaj rau kuv tus txiv. Xyov yog kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis muab nws noj loj nplua kom txaus nkaus los cas, lawv noj me me ces lawv tuaj tag ob peb nyuag lab ces lawv twb no tsum lawm ces noj me me ces ntshe ua rau lawv cia saib tsis taus thiab los cas. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd mas ib tsab xo, ib sij ib tsab xo hu xov tooj tuaj mus rau kuv tus txiv hais tias kom kuv tus txiv cia li xa kuv los nrog lawv ua teb xwb, ua no mus nyob hoo nga tau nyiaj tsawg tsawg xwb kav tsij los ua teb thiaj tau ntau. Pheej ua li no ces ua mus ua tuaj ces thaum no ces kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv, kuv tus txiv cia li xyov lawv hais lawv li cas rau kuv tus txiv li na, ces kuv tus txiv cia hais rau kuv tias peb mus saib niam lawv hais no. Kuv tias es koj tseem kawm ntawv ne? Kuv tus txiv hais tias ab, kawm ntawv los qhaj hnub puav xwb tsis ua cas no. Ces kuv tus txiv wb thiaj li los saib niam pog lawv ces qhov tseeb tiag nws twb ntshe lawv twb sib tham tias no kom kuv los nyob pem tsev los nrog niam pog lawv nyob lawm na. Ces lawv twb sib tham txaus txaus ces ua cas wb los ces kuv tus txiv hais tias tu koj cov khaub ncaws mas. Hais ntawd ces kuv tias ab, mus ib ob hnub tuaj xwb, nqa ib ob ce xwb mas. Kuv hais no rau kuv tus txiv, ces kuv tus txiv hais tias o, kav tsij nqa kom tag mus, mus mam li rov qab nqa tuaj mas no, hais no rau kuv thiab. Ces kuv thab kam nqa ces kuv tus txiv muab ntim tsuag tsuag ntim tsuag tsuag hauv hnab ces kuv tseem xav tias cas txawv luaj li mus tsev nqa khaub ncaws ntau luaj, kuv tseem cia thab niam hais nws lawm. Ces wb thiaj los tsev na. Wb los tsev ces wb los tau kiag ob hnub tsev xwb, ces kuv tus txiv tig loo hais tias kuv tus txiv rov qab tuaj, kuv tus txiv tias no koj los nrog niam lawv ua teb ob peb hnub koj rov qab tuaj na, es kuv kawm ntawv thiab ces kuv mus kawm ntawv no nrog lawv ua teb tag koj mam tuaj. Thaum no ces kuv tus txiv hais no rau kuv lauj, ces kuv ntuj, kuv yuav cas los nrog niam pog lawv nyob tau lauj. Kuv thov thov kuv tus txiv kuv tias koj txiv, kuv nyob tau ces twb muaj koj xwb os, es kuv rov qab nrog koj mus kuv mam li mus nyob hoo nga kom tau nyiaj no rau koj kawm ntawv thiab tau nyiaj rau wb xauj qhaj hoob nyob. Ces kuv hais li no rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv cia xa dub nciab rau kuv, kuv tus txiv cia hais rau kuv tias seb koj puas xav yuav kuv xwb mas, ua cas poj niam dab tsi cas yuav mus tawv luaj li, kav tsij nrog niam lawv ua teb peb hnub mam tuaj no. Ces kuv tus txiv cia li tuaj mus, kuv niag txiv cia muab kuv pov rau pem niam pog lawv ces kuv thiaj li mus nrog niam pog lawv ua teb. Es sim neej no yus twb tsis tau ua teb dua li, mus ua teb mus ntais pob kws, mus hlais nplej es twb tsis tau tuav koj liag koj txua. Tuav kiag koj liag koj txua mas yus tej me tes mas ntuj, tas cov hlwv dawb paug, hlwv thoob plaws yus tej tes, tus ntiv tes twg muaj lub pob ces tawm tag nrho li. Mas niam pog lawv mas ntuj, ua cas tej nyab no lawv yeej hais kiag, tej niag nyab hauv nroog no ntuj tej tes mas yuav mos luaj li, tuav koj liag koj txua xwb los yuav tawm hlwv os, mas lawv yeej hais li no. Ces kuv yeej mus nrog nrog lawv ua ua tau ob lub hlis ntawd sau qoob sau loo tag ces thaum no kuv thiaj hais rau niam thiab txiv nkawd los yog niam pog txiv yawg nkawd hais tias no kuv yuav rov qab tuaj mus nram Vias lawm es no mus lawv qab mus nram kuv tus txiv lawm, es kuv tsis mus ob peb hnub los kuv mam rov qab los. Kuv hais no rau nkawd ces nkawd hais rau kuv hais tias txhob mus na nyab na, koj mus ces muaj teeb meem xwb xwb. Koj puas paub hais tias no koj mus nrad thiab ces koj txiv wb xa mov los deb deb ces xa nyuab nyuab, xa nyiaj los neb ob leeg siv, leej twg yuav ua cas xa txaus neb siv no. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd hais no rau kuv ces nkawd cem cem tsis pub kuv mus ces kuv tias kuv nco kuv tus txiv dhau lawm ces kuv twb los nyob tau ob hlis no ces cia kuv mus saib kuv tus txiv kuv mam rov qab los. Ces thaum no kuv hais li no rau no kuv niam pog thiab txiv yawg na ces kuv cia tuaj mus ces thaum no ces kuv tuaj mus ces nkawd chim chim ces nkawd thiaj li txawj cem kuv tiag tiag li os. Kuv tuaj mus txog mas nkawd hu rau kuv tus txiv mas nkawd cem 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 kuv, nkawd hu kuv niag nyab tub nkeeg npaum ub npaum no, ua cas tub nkeeg luaj zoo li ntawd ces kom muab nrauj xwb txhob yuav lawm. Los nyob mas tub nkeeg ua tshais ua hmo rau niam pog lawv noj twb ua tsis tau, tu tus kheej xwb twb tu tsis tau. Ces lawv cem kuv tiag tiag, sim neej no yeej tsis tau, kuv niam kuv txiv yug kuv kiag es lawv yeej tsis tau cem kuv npaum li niam pog txiv yawg cem kuv. Ces xyov kuv tus txiv ntawd xyov niam pog lawv hais lawv li cas rau nws li na. Xyov lawv hais lawv li cas rau nws li ces peb txiv yawg lawv mas lawv yog ib tsev Hmoob uas ntau plaub tas zog ces lawv tej kwv tij xwb los twb tsis sib haum. Ces lawv ib tsev neeg ntau ntau plaub os, ces thaum no ces no txiv yawg lawv hais ntau tsav ntau yam rau kuv tus txiv ces thaum no kuv tuaj mus ces nws tsis hlub kuv li lawm. Nws tsis hlub kuv li lawm lauj, nws tsis zoo li qub lawm. Nws siab phem rau kuv, nws noj ces nws tsis xav hu, nws tsis pub kuv noj li. Kuv tuaj mus nrog nws nyob ces xyov lawv hais lawv li cas rau nws ces nws tsis hlub kuv li ces siab phem thiab tsis siab phem los no mus pw ua ke mas nws xav nrog yus pw mas nws khawm nkaus yus nrog yus pw tsuag tsuag tag, mas nws muab yus tib tsaug taw mas kom yus txav kiag rau puag tim ntug ces nws muab kiag daim pam rub mus kauv nws du lug xwb. Ces tag kis kaj ntug ntawd yus sawv los ua tshais, yus ua tau tshais noj ces no yus hais tias kom nws sawv noj mov ces nws los txog ces nws noj tsuag tag qhov twg nws noj lwm, nws noj tsis tag ces nws muab kaus tsuag tsuag coj mus pov kiag tom tawb khib nyiab pov tseg, nws tsis pub rau kuv noj li. Ces kuv tus txiv ua phem rau kuv tiag tiag li, ces kuv nyob tsis tau li lauj. Nws ua li ntawd rau kuv ob lub hlis ces kawg kuv yeej tsis tau mov noj ces nws mus kawm ntawv lawm ces kuv mam ua me me rau kuv noj. Ces thaum nws paub tias nws mus kawm ntawv lawm kuv ua me me kuv noj ces nws muab tej txhuv ntawd zais tib si nqa mus zais rau tom tej phooj ywg tej tsev, tsis pub kuv ua li, tsis pub kuv noj li kom kuv tuag ntag, nws ua li no xwb. Ces nws mas ua phem rau kuv tiag tiag ces kuv thiaj hu rau kuv niam lawv ces lawv thiaj li xa me ntsis nyiaj, xa me ntsis nyiaj rau kuv ces kuv txhua hnub txhua hmo ces kuv noj fawm noj qhaub piaj xwb vim tias ntawm ze ntawm hoo hias ntawd ces lawv muaj hab qhaub piaj hab fawm thiab ces kuv noj li ntawd xwb ces nws ces ntxub kuv tiag tiag, ua phem rau kuv tiag tiag tab sis mas no peb txiv yawg lawv ces lawv yog ib tsev Hmoob ntau ntau plaub ces lawv tsis xav yuav kuv los lawv ntshai tsam lawv tau xa kuv ib pob nyiaj thiab na. Ces lawv txhob txwm rau tswv yim rau lawv tus tub kom lawv tus tub ua phem rau kuv kom kuv nyob tsis tau ces kuv khiav xwb. Ces thaum no nws ua phem phem rau kuv ces kuv tsis paub hais tias yog niam pog txiv yawg lawv cob nws no ces no kuv hais rau nws tias kom wb los tsev, yuav coj nws hu rau txiv yawg ces txiv yawg niam ua txuj hais tias, no nyab, yog nws ua phem mus koj rau koj ces coj kiag nws los na, coj kiag nws los pem no mam li hais os, seb nws puas hloov no na. Txiv yawg hais li no ces kuv thiaj li xav tias nyaj lawv ntxub ntxub yus los no yog lawv tus tub lub neej ces nyaj lawv yuav tsis pub kom puas. Ces kuv thiaj li coj kiag kuv tus txiv los mus puag pem tsev. Kuv thiaj coj los pem tsev ces ntuj, los txog ces niam pog thiab txiv yawg lawv ces twb tsis yog hais tias lawv tus tub ntxub kuv xwb, lawv ces tej nkauj tej muam no tej kwv yau los niam pog txiv yawg los kuv tus txiv lawv ces lawv tag nrho ntxub kuv ces tej muam los noj ib ntsis hu kuv txiav muag qawv ho tej niam tej txiv los txiav muag qawv ces thaum no kuv thiaj mam paub tias ua tsis yog hais tias kuv tus txiv ntxub kuv xwb os, tag nrho lawv tsev neeg ntxub kuv lawm, kuv yuav ua cas nyob na, zoo li no na. Kuv thiaj li mam xav tau li no, ces kuv hu rau kuv niam lawm ces kuv niam lawv tsuas hais rau kuv tias, me ntxhais, yog koj tus txiv thiab koj niam pog lawv ua phem rau koj tag npaum no ces kav liam no ua siab rov qab los xwb os mog. Koj yog koj txiv wb yug es wb yeej hlub koj es tsis txhob nyob lawm nawb. No ces kav liam lawv tej niag nyiaj xa nyiaj ub nyiaj no, no tsis aus li na. Koj txiv wb muab li cas rau koj ces koj nqa li ntawd los xwb. Ces kuv niam hais li no rau kuv ces kuv tus txiv ces ua phem tiag tiag rau kuv, nws wb mus txog pem ces wb lam pw ib lub txaj xwb. Nws xav nrog yus pw ces nws pw tsuag tsuag tag ces nws muab yus tuam tsis pub yus pw saum txaj. Ces kuv ces zaum ib hmos ib hmos hauv qab txaj xwb. Ces nws ua phem phem no rau kuv ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, cas koj niam ua phem tag npaum no rau kuv ces kav liam no wb tsis txhob mus hauv neej hauv tsav no, hauv niam hauv txiv hauv zej hauv zos nawb. Hnub no kuv paub hais tias koj tsis xav yuav kuv lawm ces kuv ua ib siab os, es kuv yuav tawm dawb tawm do, kuv muaj li cas ces kuv yuav nqa li ntawd rov qab xwb nawb mog. Es tej zaum kuv yuav tsis kom koj xuas ib pob nyiaj xa kuv. Koj ua phem rau kuv tag npaum no lawm ces tej zaum kuv yuav nrog koj nyob tsis taus lawm. Ces kuv hais li no rau kuv tus txiv na. Ces kuv tus txiv yeej hais tias, seb koj puas hais tiag xwb mas. Yog koj hais tiag ces muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd los ua lav tham los yog ua phim nyas lauj. Kuv tus txiv hais li no rau kuv. Ces kuv tias, tsis tas yuav muab niam muab txiv los ua phim nyas los yog lav tham dab tsi. Hnub no koj tsis xav hlub kuv lawm ces no kuv los kuv yog nqaij neeg nawb. Koj ntaus los ntaus kuv, de los de kuv, ntsiab los ntsiab kuv. Koj ua phem npaum no rau kuv lawm ces tej zaum kuv yuav ua ib siab lawm os, kuv yuav tsis yuav koj lawm. Ces thaum kuv hais kiag lo lus no ces txiv yawg los hnov ces txiv yawg tias, nyab lawm, koj hais koj na, peb tsis tau hais lauj. Koj tsis txhob mus nrhiav lus mus hais ub hais no rau neej tau tsav lawv ua plaub tuaj ces peb xyuas koj xwb lauj. No ces txiv yawg hais li no rau kuv ces kuv tias, aw, kuv tsis nrhiav teeb meem os. Ces thaum no kuv hais li no ces kuv tus txiv sau tsuag tsuag kuv tej khaub ncaws pov nraum zoov ntag na. Sau tsuag tsuag kuv tej me khaub ncaws pov nraum zoov ces kuv tus txiv hais rau kuv tias, koj mus qhov twg kav tsij mus na, kuv tsis yuav koj lawm na. Koj mus nram koj niam koj txiv los mus na, mus kom tau hnub no. Txij hnub no mus ces kuv yuav tsis pub koj pw hauv peb lub tsev los yog nyob hauv peb lub tsev lawm, koj kav tsij mus na. Ces nyob puag pem Noom Hej pem tos tuaj mus, tos tsheb tuaj mus puag nram Vias no mas tsuas muaj tib lub tsheb thaum 2 moos xwb ces no thaum ntawd wb sib hais li ntawd tag ces twb yog 3 moos ces tsheb twb dhau lawm lauj. Ces lawv cia muab kuv cov khaub ncaws sau ua lwj ua liam pov tseg puag nraum zoov no tag. Ces thaum no twb tsaus ntuj ces mus tsis laib lawm lauj. Ces ntawm kuv los tsis muaj nyiaj ntau thiab kuv cov kuv niam xa xa rau kuv ces kuv khaws cia ces tshuav tsib nyuag xees lawm xwb. Ces thiaj li muaj ib co viv ncaus nyob hauv kuv tus txiv lawv lub zos hauv, lawv thiaj li hlub hlub kuv thiab es lawv thiaj tuaj tos kuv mus pw ib hmo nrog lawv pw ib hmo noj mov hauv lawv na. Mas nim khib khib kuv niag niam pog ces kuv niag niam pog txawm tuaj cem cem lawv hais tias, niag nyab no es niag nyab phem nyab lwj nyab liam xwb, xyov nyiag pom txim txiaj no ntshe muab muab rau kuv niag tub xyuas lawm, kuv niag tub thiaj tso tsis tau tseg no, kuv niag tub thiaj li yuav los xwb. Es cas nej niam hlub ua luaj li os, kav tsij cia nws pw nraum zoov xwb mas, cas nej niam hlub ua luaj nej niam coj los pw hauv tsev los noj mov na. Hais li no, kuv niam pog tuaj hais li no rau kuv kiag na, thiab hais li no rau cov viv ncaus lawv hauv ces lawv kuj tsis hais li cas, lawv tias, ab, txhob hais li koj no, yog tias sib nrauj tag nej tsis pub pw nram nej ces kav liam pw hauv peb no. Ces thaum no kuv thiaj li los pw hauv cov viv ncaus hauv ib hmo ces tag kis kaj ntug kuv thiaj tuaj tos tsheb. Tos tos tsheb ces tsheb los ces kuv thiaj los mus lawm na. Kuv lub neej kuv niam kuv txiv lawv muab phij tsab phij cuam rau kuv ces kuv cia li nqa los mus du lug lawm. Es kuv yeej tsis nrhiav teeb meem rau lawv, kuv tus txiv ces ua phem phem rau kuv, ces kuv yeej tsis nrhiav teeb meem rau kuv tus txiv lawv, tsis nrhiav lus xaiv lus ub lus no rau lawv li. Es kuv niam kuv txiv lawv ces zoo zoo es lawv hlub hlub kuv ces lawv kom kuv kav tsij los mus xwb. Es no yog lawv tsis hlub kuv lawm kuv txhob nyob, lawv yug tau cas tsis tsawg leej es kom kuv txhob nyob, kuv kav tsij los lawv tseem hlub kuv li qub ces kuv thiaj li xav tias ntuj, sim neej no yus niam yus txiv thiaj hlub yus tshaj plaws. Es txawm tias yus mus ib roog tom ntej lawm los no los txog lawv thiaj tseem hlub es lawv thiaj tseem nqee es hais lo lus es lo lus npliag lo lus nqee rau yus xwb. Ua cas yus nrog niam pog txiv yawg nyob es tus twg tus cem tej nkauj tej muam cuag li yuav tsis txawj mus ua nyab li. Mas niam cem mas niam cem nyiam nto nrog yus, Ho lawv tus nus los ntaus los ntaus yus, ho cem los cem yus, nim cuag li yuav tsis txawj mus yuav ib tug tshiab li lawm. Ces txij thaum wb sib nrauj ntawd tag los, kuv rov qab los nrog kuv niam lawv nyob lawm. Es kuv lub neej ces tu tu siab li os lawv. Kuv ces kuv ntshai kiag txiv neej li lawm, kuv yeej xav tias xyov kuv puas yuav txiv li lawm na. Es kuv lam nyob kuv li no mus ib ntus seb kuv lub siab no puas tawg puas xav thim xav es seb puas ntshaw txiv xwb os. Yog xav txog txoj niag kev kuv muaj lub neej es kuv niag txiv siab phem li no rau kuv ces kuv yeej xav tias sim neej no ntshe kuv yuav tsis muaj ib lub neej tom ntej li lawm. Ntshe kuv yuav nrog kuv niam kuv txiv nyob es kuv niam kuv txiv thiaj hlub kuv es lawv yug kuv es lawv thiaj hlub kuv es kuv yuav nyob li no mus kom tag ib chim xwb. Ces kuv yeej xav li no lawm xwb os ib tsoom phooj ywg. Es kuv zaj neej neeg ces kuv muab coj tham tso tseg li no xwb. Es kuv xav kom nej tsis txhob zoo li kuv.